Manipod kaniya Idol Bernard Ver, ambulansya na awat ti LGU Vintar, manipod ti Department of Health. At timan iti damag luka. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Bernard, please come in. Nakaawat yung ambulansya iti iliti Vintar, manipod iti Department of Health wenno DOH. Dahil ket daw iti opisina ni Majority Leader Sandro Marcos para kadigiti taga Primero Distrito iti Ilocos Norte. Maragsakan met iti lokal a gobyerno ngamin tadakel tulong daytoy karunaan na iti beneg ti salunat. Naiyawat na ito yung ambulansya ken ni Mayor Richard Igala, kadwa kadigiti empleyado iti Department of Health, ken iti opisina ni Congressman Sandro Marcos. Digito'y ket programa iti opisina na tapno maikan iti Gondaway, digiti kakailyan iti probinsya ti Ilocos Norte nang nangrona iti Primero Distrito nga listo iti panakaidanon da.